Poj yeem muaj yeem loj. Li no yog, li no as. Dag, dag, dag. Lawv tsis muaj hmoov zoo. Nej los tsev thaij me lawm. Yog los saib tsuav cas os. Mas khwb lub kawg mas. Ib lub npiab los txiv los? Ib lub ntxiv los? Tsis muaj npiab los.